Ju ju patturu turu, hojpana ar man gojinei Bharodor ama Changma jador bek sigon dangor ma bon bap bhei-uno idu, murubbiguno idu mor ekkan hojoli. Ei je tumi prottek bojor Black Day mano, palon goro, ortat Black Day dibos din palanar maddhome tumi dukko prokash goro, mono duk tulo, abilej ho. Ami hittei ama Changma jatto, ama dejchan hittei sadin rajyo oinei oyo onyo dejo loge miji gelogoi, bishes guri Bangaluno loge. Hoda elode ama Sadigangan, bottomane Chittagong Hill Tracts-an, Bharotborshor ekkan sadin rajyo obar hoda. Hintu noi. 1947-ot, 47 salot jokkene dej bagor, hoda elode Musulmanun ek hittedi obak, ortat Pakistanot jebak, Pakistanot thebak, bad bagi Hindu, Buddho, Kristan, Sikh, Jain, bad bagi aro jidukko jonojati agon, ortat jigun Musulman noi, sigun Bharodor pokke thebak. Ta sutorang ami jehetu Musulman noi, bishes guri Chittagong Hill Tracts-o manuchun Buddhist, Hindus and Christian. Te ami hittei 47 salot Pakistano pokke gelong, Pakistano under-e hittei ami porilong, ama bhukhondogan, ama jaga madi, ama dejchan, ama sadin ekkan dej hittei Pakistano loge gelo, hittei Pakistano loge somilogoi. Te ditiyo olode aro again 1971, 1971 salot jekkene aro Pakistanottun Bangladesh-e sadinota lab gorer. Te sekkeneyo hittei ami again Bharodo loge no sominei, ama dejchan independent no thenei, sotontrota no thenei, hittei aro Bangladejo loge punorai Musulmano loge gelo, Bangladejo loge hene somilo, hittei sadin no thelo ba hittei Bharodo loge no somilo. Ami do jehetu Musulman noi, tara loi amar hissu no mili. Iyen olode sobcheye dukker bishoy. Je ta, jai hok, tumi jehetu senotte ekkan dibos palon goro, Black Day ijebe, senotte ami dejkulor Changmagun soho pittimir sero pala theye Changmagun hub huji oi, monobol pei, ekkan asha jage je Bharodo Changmagune amare ejo pelei no don. Te jauk, sei to purono hoda, seni olode amar purbo purushunor bhul ar tarar odurodorsitar phol siyani. Tara bhul gocchon, bobissodor hi obo hi no obo seni sinte no goron. Senotte hoito ama jatto ami ekkuno bottomane hojobrolo, hi hom, tineng panang guri agi. Te jauk, ama Hill Tracts-ot tar poreyo 71-or por, 1975-or por ama Hill-ot ekkan revolution gori utte. Sen solede solede 1997-ot hi nang hoide ekkan peace accord olo. Te sen bastobayon no olo. Se poredi amar suru olo griho juddo, jade jade maramari habahabi. Iyeno ekkan amar dej jador dongso obar, bilupti obar, lugi jebar loi, bide madi arebar, dej arebar lokkon. Te jauk, onek kisu por, 2024, 2024 salot Bangladejor Hasina sorkar, Awami League sorkar poton onar por, Parbotto Chottogramor arokkan poristiti toiri oye. Siyan olode 1947-ot, 1971-ot je bhulan oye, se bhulan songsodon guribar moto amar uggo sujug ecche. Te ei sujugko amattun hamot lagana usit. Ama Chittagong Hill Tracts-an, sei sadigangan, amar sei sotontrota, amar sei sadinota, amar sei freedom, amar sei bilupti obar pothe amar ostitto, amar jador majara phiri pebatte ami ham guri pari ba sujukko hamot lagei pari. Tumi hobor po, ei goto bojor 2024 salot je sorkar poton oye Bangladeshot, se sorkar poton onar por je sorkar bo ecche ba in future bobissotedi je sorkar bo ebo, sibe Bharot birodhi sorkar obo. Ortat ekkunu je sorkar bo je Bharot birodhi obosthan, siyen tarar same obosthai thebo. Te sutorang Bharote jehetu ekkan kichu guri pebo, Bangladesh sorkare jehetu tar birodhitai thebo, Bharodor sartotte, Bharodor nirapottatte, Bharote to ekkan kichu guribo. Sei loge mor bichchas ar kichu intellectual manuchunor motamot onusare Bharot sorkare honodin no sai je Changma jatto sej ok ba Changma jador majara bilupti ok, dongso oi jokkoi ba Changmagune bigodot pottok, Bharot sorkare nahi siyen no sai. Te sei poripekkite, senotte, sei dhape, sei theory onujayi ami Hasinar poton onar por por Chittagong Hill Tracts hoite suru gurinei bohir bichchot, including tumi, tomareyo, Bharot huillegunoreyo, ami egottor obatte, ekjoda obatte, ami bar bar hi nang hoide hojoli gurir, ahobban janer. Te egottor obar seye dejot ami no pari. Tar pore ami goda pittimir manuchunore egottor gocche, ahobban janeye, bekkunor hi nang hoide sommoti peye. Kintu Parbotto Chottogramor Chittagong Hill Tracts-or politically jotil onar karone siyen sohoj nw or. Ama Changma netagun, bishesh guri Sontu Larma, PCJSS je political party bo age, sibe tara sorkaro padot pori jeyondoi, aro tara bhishon bhabe simaboddotat pori jeyondoi. Ami sette, ami je bishoyan chinte gurir ba jiyen amar ekkan uddesho, siyen olode ami punorai ami Bharot sorkaror loi milinei, Bharot sorkaror ejal loi, Bharodor sohojogita loi, ami hi nang hoide amar sei 47 salor bhulan ami songsodon gurinei amar Chittagong Hill Tracts-an ami ekkan sadin rajyo banebong, kimba ami Bharodor ekkan sadin ongo rajyo banebong. Ami Bangaluno loge thei no paribong, Bangaluno loge thele amar ostitto, amar majara tigi thedo noi. Tara amar honodin amar nijosso sanskritik, culture, oitijjo, bhasha, okkhor, amar riti sudom, amar chehara, amar khaddo obbhas, tara honodin tara siyen grohon gottak noi, mani lodak noi. Sutorang amar dejor jador majara, amar madi bhumi, bide madi judi ami bajebar sei, tige ragebar sei, amattun obossoi Bangalunottun farok o puribo. Te senotte amar dorkar ekjoda ona, egottor ona. Te siyen egottor obatte jene jei, ami totally Bharodor loge ham guribatte jene jei, Bharodor loge egottor obatte jene jei, geopolitics-anot jukto obatte jene jei, ami ekkan problem-ot face gurir. Sei problem-an olode Sontu Larma. Sei problem-an olode tar je ekko rajnitik political party age, PCJSS hoi ami, te sei neta kormigune. Tara nijor sartottei, tara bektigoto khomotattei, tara sei ekkunu jibe Bharot sorkaror birodhi sorkar Bangladeshot, jibe in future-eyo birodhi obo, tara sei sorkar bo loi milinei ham gotton. Tara sei sorkar bo loi at mileyon doi. Sontu Larma Bharot birodhi sorkar bo loi at mileyegoi, soja hoda. Te Bharodot porong no olli, Bharodot no ejer. Te ikkunu, te jehetu sudu te Bharot birodhi sorkar loi at mileyegoi ta noi. Jei sorkar bo, jei somajcho Bangaluni amar jador majara lugei dibar san, sei Bangalundoi millegoi, at mileyegoi. Te ikkunu aro ekkan sobcheye do boro dukker bishoy olode, te je no ejer, ami tare bole bole ani no parir. Hitte bole bole ani no parir, hitte bole bole tare egottor banei no parir. Tar karon olode te Bangladeshot sorkaro bidire ekkan birat, hi nang hoide, khomota, power hold gore. Te ekko Sontu Larma, ekko hi nang hoide regional chairman ar minister. Te ta party bo olode ekko rajnitik party Bangladeshot boidhota bhabe. Te siyanottei tare jehetu tar sorkari khomota, sorkari power age, tare ami hissu guri no parir. Te ikkunu ei je ami je somossagan somadan guribar ser, sei somossan somadan guribatte Bharodot theye Changmagune ekkan birat role play guri paron. Se role-an olode enikke, ei je Sontu Larma je Bharot birodhi obosthan loye, Bharot birodhi ham gorer, ebong te hi nang hoide Bharodor bhumiyan tomare bebohar gurinei te je hi nang hoide Tripura, Mizoram bhumiyan sur guri bebohar gurinei Te je nijor adhipotto dhuri rageye koti koti tenga loi, ebong te ei je jei ekkan amar somossar somadan obar hoda, se somadanottun te durot sori age ebong birodita gorer. Bishes guri ami je manuchun ama Chittagong Hill Tracts-an Bharodo moddhe borebar ser ebong sadin ongorajyo banebar ser, sei manuchundoi, Bharotponthi manuchundoi, Bharodo pokke manuchundoi te maramari gorer Bangladeshor pokke tenetei. Ei je Musulmanunor pokke tenetei, Bharotponthi manuchundoi te somorthokkundoi te juddho gorer, maramari gorer bondukkoi. Te amar ekkan mono duk olode, ami judi ei poristitianottun judi nigiliye no pari, tahole ami ei jatto ar uddar guri pattong noi, ama je ekkan sadin dej, siyen ami uddar guri pattong noi. Te ikkunu iye Changmagun, Bharodo Changmagun henekkuri iyenot ejal dibek role play guribak. Siyen olode iye, Bharode jen sai, tumi Tripurat already dekko hoito, Sontu Larmar biruddhe, ta PCJSS-or biruddhe already campaign gora suru oye. Te ikkunu judi Tripura and Mizoramot jidukko manuj agon, Changmagune judi ade hodale bekkune milinei judi Sontu Larmar birodita goro, Sontu Larmar biruddhe campaign goro, ebong tare je, tar je ekkan hi nang hoide obosthan age, siyanottun judi tumi tare boycott goro, te ar jibone ei iyot udiye no paribo ar. Ebong ki tare te durbol oi jebogoi, te judi Bharodo obosthan no pai, ei je ekhono porjonto Tripura ar Mizoram je te lugi lugi than ta manuchun, sigun judi completely judi dei jeban oi di oi, lugi lugiyo judi thei no pande oi, toile te durbol oi jebogoi, weak oi jebogoi. Te jokke weak oi jebogoi, te ar bidire bidire te sedok maramari guri patto noi, se shoktiyan tar thedo noi, te baddho obo Sontu Larma Bharodot ette egottorot ekjodat ette baddho oi pebo. Te ikkunu ei somossagan somadan otte sobcheye boro role play goronde, role play guri paronde olode Bharodot thiye ama Changma jat beyune. Iyen toma idu hojoli thelo, sinde guribatte. Bekkunore juju, patturu turu.